Dadeer-saan kmanek ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no loron di'ak ba maluk rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu haat tempu Páskua. Ita-nia tema ba domingu haat tempu Páskua nian maka buka haka'as an atu sai bibi-atan di'ak. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjellu São João, kapítulu 10, versíkulu 1 to'o 10. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten nune'e: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Ida ne'ebé la tama husi lutu matan, maibé tama husi fatin seluk, ema ne'e na'ok-teen ida. Maibé ida ne'ebé tama husi lutu matan, nia maka bibi-na'in. Nia bolu bibi sira hodi sira naran, hodi lori sira ba li'ur. Hafoin hasai hotu tiha nia bibi sira, nia sei bá uluk, loke dalan, bibi sira sei tuir nia, tan hatene nia lian. Maibé bibi sira sei la tuir ema leet ida. Sei halai husi nia, tan sira la hatene ema leet nia lian. Ne'e lian ne'ebé Jesus hanesan ba sira ne'ebé rona. Maibé sira la hatene Jesus ko'alia kona-ba sá. Jesus dehan tan ba sira: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Ha'u ne'e bibi sira-nia lutu matan. Ema hotu ne'ebé mai uluk liu ha'u, sira mesak na'ok-teen no ahu-na'in. Maibé bibi sira la rona sira lian. Ha'u lutu matan. Ida ne'ebé liu husi ha'u, sei hetan maksoin. Nia sei tama, sei sai hodi hetan du'ut matak. Ema na'ok-teen mai atu na'ok, atu harahun de'it. Ha'u mai atu ema hetan moris, hodi moris di'ak liután. Maluk haree-na'in no rona-na'in mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Domingu ohin, domingu bibi-atan di'ak. Domingo do Bom Pastor. Maromak maka ita-nia bibi-atan di'ak. Jesus aprezenta nia an ba ema sira iha tempu ne'ebá, katak nia mak bibi-atan di'ak. Bibi-atan di'ak tanba saida? Tanba nia hatene tau matan ba nia bibi sira. Sira ne'ebé hamlaha nia fó han. Sira ne'ebé hamrook nia fó bee. Sira ne'ebé la hetan dalan, nia hatudu dalan. Sira ne'ebé la'o sala dalan, nia buka orienta sira atu la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Bibi-atan di'ak hatene nia bibi sira. Hatene sira ida-idak nia naran. Nia bolu sira ida-idak nia naran, i sira la'o tuir. No sira ne'ebé rona, sira la'o tuir, tanba sira hatene katak sira-nia bibi-atan di'ak mak ida-ne'ebá. I bibi-atan di'ak loloos fó nia an atu defende nia bibi sira. Kuandu ita haree kontestu ema Israel sira hakiak bibi, sira tau matan ba bibi, i sira-nia tempu tomak, sira-nia moris tomak, fó oinsá atu sira-nia bibi labele mate hamlaha, labele lakon, no ida mós labele ema seluk na'ok. Kuandu ita haree sira-nia kontestu, sira ne'ebé tau matan ba bibi, kuandu iha tempu malirin, sira buka oinsá asegura bibi sira atu labele hetan malirin. Sira lori sira ba luhan, hodi tau matan no sira hein. Iha tempu du'ut la iha, sira buka oinsá buka hahán atu lori mai fó han bibi. Kuandu bee iha, sira fó bibi sira hemu, bee la iha, sira buka oinsá, maneira oinsá atu bibi sira labele hamrook. Tan ne'e mak ema dehan, bibi-atan di'ak sempre tau matan ba nia bibi sira. Jesus aprezenta nia an atu ema tau iha sira ida-idak nia an, tau iha sira ida-idak nia fiar katak Jesus mak bibi-atan di'ak, la'ós tan seluk. Bibi-atan di'ak hatene orienta nia bibi sira, tau matan no lori sira ba han du'ut matak. bazeia ba selebrasaun domingu ida-ne'e nian, Jesus bibi-atan di'ak, haree mós kona-ba kontestu ita ema ida-idak nian. Bibi-atan di'ak, ita bele sai bibi-atan di'ak iha ne'ebé de'it. Iha família, iha sosiedade, iha ita-nia nasaun, no iha ne'ebé de'it. Sai bibi-atan di'ak katak sá? Katak ita tenke iha atensaun ba ema seluk. Ita tenke hatudu dalan ba ema seluk, orienta ema seluk atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Molok atu orienta ema seluk, ita ida-idak tenke buka haka'as, hatene uluk lai ita-nia an, ita iha frakeza, ita iha parte fraku. Ita mós presiza ema seluk atu tulun ita, atu ita hotu sai bibi-atan ida ne'ebé di'ak. Segundu, ita haree bibi-atan di'ak refere mós ba ita-nia família. Ita sai bibi-atan di'ak iha ita-nia família, katak ita sustenta ita-nia família nia moris. Buka ai-han, buka buat ruma atu fó han ita-nia família. Iha komunikasaun di'ak entre ita ho ita, atu ita-nia família ne'e moris iha felís, moris iha haksolok. Bibi-atan di'ak refere mós ba ita ne'ebé kaer ukun nasaun nian. Atu ukun loloos, atu ukun ho di'ak, ita tenke hamriik iha oin. Hamriik iha oin hodi orienta ema oinsá atu la'o tuir dalan ida ne'ebé ke loos. Ita hamriik iha oin hatudu dalan ba sira, la'o tuir dalan ida-ne'e mak di'ak, dalan ida-ne'e ba la di'ak. Tan ne'e Amu Papa sempre dehan, kuandu atu sai bibi-atan di'ak, iha buat importante tolu mak iha ne'ebá. Ida, ita buka atu hamriik iha oin. Hamriik iha oin atu halo saida? Hamriik iha oin atu la'o uluk, hatudu dalan. Hatudu dalan katak dalan mak ida-ne'e. Ita buka uluk oinsá atu lori ita-nia bibi sira ba buka fatin ne'ebé di'ak, fatin ne'ebé seguru. Segundu, sai bibi-atan di'ak, ita mós iha tempu balu, ita bele hamriik iha klaran. Hamriik iha klaran atu halo saida? Hamriik iha klaran hodi kontrola. Kontrola ita-nia bibi sira, di'ak ou la di'ak. Balu keta moras, balu keta hamlaha, balu keta hamrook, ita hamriik hodi kontrola sira. Ida terseiru, sai bibi-atan di'ak, ita mós tenke prontu hamriik iha kotuk. Hamriik iha kotuk atu orienta. Hamriik iha kotuk atu hodi haree ita-nia bibi sira-ne'e la'o oinsá. Sira la'o loos ou sira la'o kleur. Sira la'o iha dalan loos ou sira la'o iha dalan ne'ebé la loos. Karik sira la'o iha dalan ne'ebé la loos, ita iha kotuk haree, orienta sira atu la'o fali iha dalan ne'ebé loos. Atu ikus mai, sai bibi-atan di'ak, ita hotu-hotu tenke lori sira la'o fali iha dalan ida ne'ebé loos. Tan ne'e maluk haree-na'in no rona-na'in mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Tempu ita-nian agora, situasaun ne'ebé ita enfrenta agora, situasaun ida ne'ebé ita bele dehan, ita dala ruma lakon orientasaun. Lakon orientasaun iha ita-nia família, lakon orientasaun iha ita-nia komunidade, lakon orientasaun liuhosi ita-nia maluk sira seluk ne'ebé ukun. Tan ne'e ita hakaas an iha moris atu ita bele sai ukun-na'in iha ita ida-idak nia an. Ukun ita-nia an atu ema seluk bele la'o tuir. Ita-nia an ne'e loos, ema seluk sempre tuir. Hanesan São Pedro nia liafuan ne'ebé dehan, hakarak atu la'o tuir Jesus Kristu, tenke hadi'a moris. Hadi'a moris katak, hahalok sira ne'ebé aat, hahalok sira ne'ebé fo'er, hahalok sira ne'ebé nakukun, tenke husik ba kotuk. Tan ne'e ita hakaas an atu iha moris ita buka atu sai bibi-atan di'ak. Bibi-atan di'ak ida ne'ebé fó nia an ba nia bibi sira. Bibi-atan di'ak ida ne'ebé fó nia an atu nia bibi sira hetan haksolok. Bibi-atan di'ak ne'ebé hatene fó han ba sira ne'ebé hamlaha. Hatene fó bee ba sira ne'ebé hamrook. Hatene fó roupa ba sira ne'ebé roupa la iha. Hatene orienta ema atu la'o iha dalan ida ne'ebé loos. Tan ne'e ita reza ba ita ida-idak nia an, atu ita bele sai bibi-atan di'ak iha situasaun hotu. Ita reza ba ita ida-idak nia família iha ne'ebé de'it, atu sira bele sai bibi-atan di'ak ba sira-nia família, ba sira-nia oan, ba futuru sira-nia família nian. Ita reza ba ita-nia lideransa nasaun nian, atu sira ukun ho fuan, ukun ho domin. Atu hotu-hotu bele la'o iha dalan ne'ebé loos. Kuandu ita bele ukun ema ho didi'ak, ita bele sai bibi-atan di'ak, ita banati tuir duni ita Na'i Jesus Kristu, ne'ebé ohin aprezenta nia an mai ita, nia sai bibi-atan di'ak, atu lori ita hotu ba dalan ne'ebé loos. Tan ne'e ita hakaas an iha moris, atu iha ne'ebé de'it, situasaun saida de'it, ita buka sai bibi-atan di'ak. Karik iha buat ruma ne'ebé naksalak entre ita ho ita, nu'udar bibi-atan di'ak, ita tenke hatene mós perdua malu. Ita mós tenke hatene simu malu, simu ema seluk ho ita-nia fuan, ho ita-nia laran. Tan ne'e, tempu ne'ebé ita-nian, tempu agora ne'ebé ita enfrenta daudaun, ita buka hakaas an atu simu malu, fó liman ba malu. Kuandu ita simu malu, fó liman ba malu, ne'e hatudu iha ne'ebá katak ita sai duni bibi-atan di'ak hanesan Na'i Jesus Kristu rasik, ne'ebé nia simu ema hotu, hadomi ema hotu, tau matan ba ema hotu, orienta ema hotu, atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Maromak nia bensaun ne'ebé aas, ne'ebé ohin hatún mai ita ida-idak nu'udar bibi-atan di'ak, sei hasuli ba ita ida-idak nia moris, ba ita-nia família, ba ita-nia nasaun, no ema hotu ne'ebé ita prezente ba, hotu-hotu bele hetan bensaun ne'ebé hanesan, atu sai bibi-atan di'ak, hanesan ita Na'i Jesus Kristu rasik, ne'ebé bibi-atan di'ak ba ita hotu. Nia orienta ita, nia sai ita-nia bibi-atan di'ak, hein katak ba oin, ita mós tenke sai bibi-atan di'ak, iha ita-nia família, iha sosiedade, ba ita-nia nasaun, ohin, agora, no ba nafatin.